Risi sipayani duna wheelchair aduda illaga nahubana lairiba ICU tamna lae. Damen ga Thoibi ga so inarae. Lambida Athoi ga thengnare. Athoi na Risi bo ubada Risi gi nakta changsilaktuna. Ido Thoidong na soktabra. Risi haibagi matango mangag adu nomi. Nahubadi karomda laikrage. Thoibi na Ita Thoibadi ne Pibam kara ludana ICU da pusingkre. Manabu yingniya haidana yadadana puthora ibasini. Athoi na Oh mama lawadudi ekhoi puna chalwarasi. Sipayani didai Risibu phamaliba wheelchair adu lauduna Athoi na mu illi. Nahubana lairiba ICU gi ka adu yordana nurse nupi amana mi amadagi hena changba yaroi haibadagi Athoi ga Risi ga makhoi ani nahubana lairiba ka adu da changlae. Mayam dudi mapanda lehowi. Risi nahubagi phibam adu ubada kokchaubi karaduna nahugi manakta changsilae. Risi nahubagi makut adu noiraga mamituna nahubada nushina yenglaga. Risi na Now, nang gyan taro. Dada, amu na chairaruye. Risi ngasidi ahanba oina nahubagidama mamit anidagi mitlupirang sintarae. Risi mamitagi pitarakpado ubada Athoi di angakpa phawi. Risi ga Athoi ga angang oiringaidagi tinarakpani. Nongmata kappa udri Risi na phingatpa miga phunabadana magi masarukni. Risi na nauriba nahubagi makutuda Risi gi mapi adu top tap tai. Nanauba mamit haifet lengba haurae. Aduga makutuso tapna kitang lengae. Risi haraubana masado haifam tawfam khangdre. Haugatlaga koirau launinglabani. Adubu Risi so haugatpa fazana ngamdabana. Upai leite. Asumna Risi ga nanaubaga so thomlamba gari duso Risi khoigi makura thokpa ama oiramba aduda wasu karisu sangdarudre. Risi so haugat kangkhatpadi khara ngame. Nanauba so phibamdi khara fagatle. Haugat kangkhatpadi kaya ngamdre. Risi hoigi mirol ga leitabaga sabagi di Athoina adum nungtigi mayumdagi thilakpani. Nanaubadi makona chak saba ngamdrabanina Athoina nungtigi nanaubada chak inbi. Nanauba haukibasing ado karimta khandaba sai. Hainingba wahai mayam amaso amata haidoktre. Pukningdadi waraubana thalabani. Nanaubana Da Athoi so yang waramani. Athoina wahadada kaigi wadoino. Sibo wahaba kaubro. Nanauba Athoina iliba chak ado chana. Akhoi dari sidi ngasi putharadora. Athoina putharadabane. Doctor nane kaisum tawroi putharona hairabane. Athoi sakto samas ama ilaga makada muk thamkre. Aduga nanawbagi makut adu pairaga mu hairae. Now, aingonda ngasi su saungingliba. Nauba noksinadana Thoida yenglaga hasumna hairae. Kaigi sauningdoino yamadabo. Is, yama kaina. Aibo nangina yambro. Nanauba na. Oh, aise nanawa hiningdrabo. Athoi noknaga nanawagi makutu hena zetna paisilaga. Nanawada nungsina yenglaga. Nanawagi mamai meyada naksilaga. Nangdi aigi tawaini. Ngasai makai nungsinaramba. Nanawagi maithong ado safang kangan hanjankre. Nanauba matina mu yotharaga tapna nungsiba sur amada. Da Athoi minambagi maikong upsilaga aibo mo hana akiba ibakta langthaduna aibo mo irang nahanbiragano aduga irang nahanliba nangdi hanna yengdana chatkigani. Athoina na dada soikre se nang dada bu waragonuko ai nangbo nungsidaba nate phibamna matamna yadabagini ai handakti nangbune khawahaba piraroi. Nanauba na Da Athoi mi bu halaga soigre haiba yagadro. Ai nupane
nupa ama oina nangi langda thokiba natro. Ai lambiduda amu hana chatlaroi. Dari sina khanglabadi ai hingna su thamoi. Athoina now ai so handakdi nangi nungai tanaba thaba mata tawroi. Ai bo chance tamata dibibiu. Nanaubana athoibu nungsidaba nate. Punsida ihanana nungsiba masak khangankhibasu athoini. Hainaba lai punsigi ahanba chukhiba machudi machu lising sanglabasu kokpa leiroi. Nanaubana da thoi aishu nang yam nungsi. Punsida nangna nungsiba tamiba natra. Nangna miga chatkibada ai kiyam wai kangbra. Ai chak charamgani khanbra. Nangna message tharaktaba call toroktabada ai noknaga leiramgani khanbra. Nang yam phati da thoi. Nanauba kaplaga athagi mathada chinsinduna chena konsilli. Nanauba nahangai thamoida phumduna thamlamba pendaba nungaitaba mayam adu loina ngasidi phongdorai. Athoi sutapna nanaubabu nusina konbirai. Asumna athoiga nanaubagiga mari nongmagi chesinkre. Nanaubasu hawatpa kankatpa chatpa khara ngamladuna yamda putharae. Geta gari thaujalakpagi thongnaududagi uraduna risi makuta khabar amaga makhet amaga pairaga makhongado sekli kumtharae. Thoibina chango mahigado tapna kanto. Nanaubagi nakanda damenga thoigana samduna imungda pusilae. Nanaubagi kada pusinge tawbada tungdagi risina. Baba angangdo mai kada matomda nungairoi. Ai kada pusinbirodana. Damena oh phare manause onthok na nusi khraboideda. Hospital da lairi ngai de sumangai. Manausi da hangbada awaba moirabani masasi. Nanauba haraubana loire. Risina pokminaba manau amagom nusibadu manaso mayambani khana nusikre. Asumna Thoibiga damenga sukum thakre. Athoina ida hemulagi adudi emu jalokigena. Nanaubada amok nokmi yenglaga oren podorke. Nanauba athoigi wa aduda mamito khanglaw lawthoaga risi lei haibagi matagum ingit tawri. Athoi noklaga kumthakri. Risi nanaubagi nakanda famtharaga nanaubagi makoktuda nanthabiraga sumna hairae. Khara faraba natro. Nanaubana phare. Risina nanauba inaubu kaisaninge. Nanauba khonjelado khara kalapna kemta janingde. Risi nanaubagi makokta thamlamba makuttu khanta thadoi. Aduga nanaubada khanging yenglai. Risina kaino haujigidubo. Nanaubada yamhinadeko. Risi noklaga nanaubagi lukhamaduda khupakna napsili. Aduga amuk noklaga anganga musitaba. Nanauba ayoma ngawbro. Risina ai hojita khonjengado yam chawamdaine. Nanaubana nuksiraktaba. Aina ngasi orisiso dadana ohenba natro. Risina dadana ohenbanina inaugi seba aina tawu tare dada. Nanaubana da yam sai mama amta kobyu irujange haiba. Risina hoi chawgai mama da kama irujange aino. Nanaubana kauda koroba ahada hospital dane mama na sulubi da thoina su adum lubi. Risi mamito lakthoklaga gariba athoina su lujabiri ro haise. Nanaubana lubi ngasidi aina so mu lujabi batari dana dode. Ngomro mama da luonge. Tanjada Thoibisu doctor na irakpa hidak singado pusinduna sangai. Thoibina se ibungo nanause hidak sangai na pijaba kauni. Nangna khara yingsilu. Imani chalon biroge no khoyi.
Nanawbana Mama Akchangse yam nappe irujabiyo Thoibina Noi tamoda hayudana Ima thaba khara loisilagane Chagi chalolake Nanawbana As kangsa sidabo Risi nanawbada mamito khanglaw lawthokaga yinglae Thoibisu noklaga Ibungo se isingse khara lawragane Phadi amonbadunane chotlalaga masadu khara napthokpiyu Risisu ising khara pusilaktuna table aduda thami aduga nanawbagi furit adu tapna tapna lawthoki Asumna Risi manawbu irujaba haurakli Risi phadi du chotlalaga Nanawbagi masado napthokpa hauраktuna matomta wakhaladu tarangamada khali Kaino matomta kaino tawrisibo Punsida sigumba mikup asigumba tanja Isana isada karino khangdana Hulagiba ihul asigumba ihul asi risigi punsida amuktasu hunkidri Nanawbana Da afam mamada dum nalaga lairidubo maku huramaniye Risina Oh sorry Risi masana tawribado karino haiba khangjaraktre Nanawbana Tamo kaidorage mi Nasadu bumanglidubo Se nanawda hayo kaidorageba nanaw tawgeba Risi Hai Nakung nakutektana naku kaidana irujabiribi aduga Nanawda hayo kaina Risi ga nanawbagado pulap nongminai